What is up, everybody? AJ here, back again with another video. So I'll be checking out this Arc System Works showcase which dropped earlier this morning. I was unable to watch this live because I had to go to work, and I originally had no intention of watching this showcase as a matter of fact. But apparently there's been news that blazblue will be getting a new DLC character after 9 years since the last DLC, which I believe it was Jubilee, I believe. But anyway, which leads to this situation where, you know what? Let me see what other stuff that Arc System has announced in this showcase as well. And so, without further ado, even though the showcase will start in about 40 seconds, let me just unmute this over here on my end as a matter of fact. So apparently they will announce the new DLC character for blazblue at Evo, and I didn't even realize that Evo will start in a few days' time. Probably because the world, as of this video being recorded, the World Cup is going on. But anyway, without further ado, let's see what Arc System Works has in store. This better not be a disappointing showcase just like the last one, I swear. Oh, and by the way, I'll be reacting to the Capcom showcase as well. But I can't guarantee whether I'll be reacting to it live though. And I don't know what info they will drop in that Capcom showcase as a matter of fact. So I have to react to the Capcom showcase regardless. So because there's a possibility they might drop info on Resident Evil Veronica, maybe Onimusha, and the new Mega Man game. So what game am I looking at? I mean, Arc System making games that are not fighting is cool and all, but we'll see. This feels like a mixture of visual novel and action. Oh, this game is coming out in September. Lyfe in Providence Shadow. Right? 皆さん、最新映像はいかがでしたでしょうか。ディレクターの平江です。よろしくお願いします。私からは本日が初公開となる新作タイトル、カンバクのクリファーをご紹介いたします。Lyfe in Providence Shadow. このゲームは And it's coming out in 3 months. バトルを簡単にぶっ放せというコンセプトのもとに開発されました。舞台は変容災害と呼ばれる事件が発生し、If I'm playing this game, I'm playing as a female character. 渋谷を中心としていまして、2人の主人公である公安組織所属のレナと相馬が怪異発生の謎を追うというストーリーとなっています。ゲームはマップ上の選択可能な場所を訪れることで物語が進んでいきます。Almost completely voiced. Good. となっており、没入感を高めてくれることでしょう。戦闘シーンでは流れていく時間の中で自分のスキルを連ねることで敵を撃破していきます。最大の特徴として
敵の攻撃タイミングが画面上の UI で目視できるようになっており、自分の攻撃スキルを敵の攻撃に合わせることでカウンターを発動し、大ダメージを与えダウンを取ることが可能です。こうした特殊なプレイングで敵に対してのカウンターを主軸とした RPG となっています。他のゲームにはないゲームシステムを導入することにより、刺さる方には刺さる尖ったゲーム内容となっています。また主題歌やオープニング等といった I'm not sure about the gameplay though. それはまた続報にてお知らせいたします。その続報についてはあともう少しだけお待ちください。ぜひご期待ください。I mean, the game is coming out in September, so there's that. 平八重さん、ありがとうございました。さて、それでは続いてのタイトルのご紹介です。先日は UFO 記念日でしたが、皆さんは夜空を見上げましたか？もしかしたら私たちのすぐそばに宇宙人が紛れ込んでいるなんてことがあるかもしれません。そんな宇宙のロマンを感じさせるタイトル、宇宙人審査アドベンチャーどうなたるです。まずは新着映像をご覧ください。 Okay. Before I proceed, right, I need to take a toilet break because my stomach has been acting up. So be right back. Alright, I'm back from my toilet break and hopefully my stomach doesn't act up. So anyway, let's just continue on with the showcase. Okay. And yeah, what the hell am I even looking at? And hold on, is there even an English version of this? 2206年、プレイヤーは入生審査官となり、 Of this showcase? 多したような宇宙人たちを審査する Because I literally grab whatever's on my YouTube timeline and then play with 未 it. 来の審査の特徴は最大8人を1グループとした集団審査。まずはグループ全体を見渡して情報を整理します。審査での最大の武器は会話。審査室には2人まで同時に呼び出せます。彼らに様々な質問をして情報を引き出しましょう。 Bro, what the hell is 誰 this? を部屋に呼ぶか、その組み合わせによって宇宙人たちの反応や会話の内容が変化します。会話の矛盾や隠された本性を見抜き、彼らを地球に迎え入れるべきかどうか決断を下しましょう。フレンドリーな宇宙人を地球に入れると、 Hold on, let me see if there's an English version of this showcase on the other side of my しかし screen. 地球に入れてしまうと、どのような未来が待っているかはあなたの審査次第です。どうなたるは2026年 Steam にて発売予定です。ぜひウィッシュリストを登録して発売をお待ちください。 There's no 続いては昨年のアークシステムワークスショーケースでも話題を呼んだデモンズナイトフィーバーの最新情報が届きま Demon's したの Night で、 Fever. こちらを Okay. ご覧ください。皆さんこんにちは。スーパーニッチ代表の新川宗平です。本日は完全新作育成 RTA シミュレーション RPG Nope, no English version, only 最 Japanese 新情 version. 報を持ってまいりました。まずはこちらの映像をどうぞ。 Only Japanese version, no English version.
Nope, there's no English version of the showcase. Only native Japanese version. On a side note, I do have something to say in regards to GTA 6 not having a physical disc. Like, you are charging $80 for a standard game. That is one thing. But here's the thing. 皆さんいかがでした Let か me just lower this. Let 昨 me 年 just こ put の場 this. を借りて Plus タイトルと I ジャンルだけ発表させ let て me もら level ったんです this が volume on my ゲ end. ーム画面をお Anyway, 見せできたのは今日が初 you め want て to charge $80 for 一体 GTA どんなゲームなんだ 6? Fine. と思われた Because 方のために Nintendo 見どころを kinda 紹 did 介 that させて with 本 the 作の Mario テーマは Kart ズバリ World, I believe, 楽しむこ which was last と year. 写真復活の儀式に So 巻き込まれた fine, you want to 悪の change 天使が $80 for 悪の GTA 力で 6? Fine. 偽りの神を叩き But のめす what 物語 I'm utterly ゲームは大きく分けて disappointed 2つのパートが and bewildered is that まずは育成パー you ト have a physical バトルに備 edition, えてアジトで but the 主人公 physical が edition モデル is を育てるのです basically がその方法が a piece of ちょ paper っと武装で that す has a code of you downloading the game instead of a data disk whatsoever. Rockstar, what the fuck were you thinking, man? You've earned a shit ton of money in GTA 5 online, and yet you had the audacity to not print out these games inside a data disk. Instead, what you fucking do? You provide a physical copy that contains a piece of paper that leads the players or consumers to download the game. What the fuck? 安心してください。このゲームのしもべたちはキルされればされるほど転生して強くなっていくシステムになっています。 And the worst part is that regardless of how Rockstar does things, people are going to buy GTA 6, さらにストーリーの展開もはちゃめちゃです。 which leads, ボスを撃破するごとに世界観が which might lead to the situation where those deep shit AAA executives out there, they might pull the same shit with their games, and it will backfire on them. I can guarantee you. I mean, if you charge a game that is $80, and if the physical copy of said game has a data disk that contains the game, sure, at least the physical copy of that game has some value in it. But you're trying to fucking tell me that buying a physical disc and inside only basically has a paper in it. What, number one, what's the point of buying a physical copy of the game? Number two, where's the value of buying said physical copy of said game? At least FF7 Remake and Rebirth, Square Enix willing to put some effort by putting their games in a data disk. So at least I will give credit to Square Enix for that. Rockstar, on the other hand, no. We're not gonna put it. Even though we made a shit ton of money in GTA 5 Online, we're not gonna put in the effort of putting our games into a data disk. Instead, we just provide a Absalom. Okay, I didn't even know that Absalom was published by Arc System Works, or by Dotemu to be precise. Anyway, as I was saying, right,
what's the point of providing a physical copy of a game when the inside is nothing more than a piece of paper? I'm honored to have us featured in this art showcase to announce that Absalom is coming to Switch 2. We are thankful to our community for making Absalom a resounding success with Absalom will be available on Switch 2. across all platforms. Well, that's good to hear. We received incredibly positive press reviews and player ratings, victories at the Pegasus Award for Independent Game of the Year and Best Game Design, along with nomination in the most important game award ceremonies. The Switch 2 version And will I be am planning to available play in this both game digital and sometime later in the physical future editions as well. featuring improved performances, Because fan apparently sharing, and of course, the one and full only Mick cross-platform Gordon multiplayer. did What is make most important the song is for one of to the make boss sure that fights. people want So the I was Switch like, I version have to and check this upgrade game to out. Switch 2 I have to version check for this free game while out. keeping the progression My biggest and concern safety. is that So we're is taking this some extra game time to can ensure this it's game possible when the be game beaten releases on Switch 2 on single September player? 17th. Because it can be Once again, beaten we want to with thank two all the players from what I players who heard. joined the fight This across game all is a platforms. two-player game. Absalom is a great It's a success two-player story game to as a the matter team, of fact. and But we look can forward this to game unveiling our future be plans. beaten with Thank one you for player all your only, support. just Domo like how it arigatou is with gozaimasu. Ragnarok Battle Offline? Because I remember I beaten Ragnarok Battle Offline before, years ago when I was a teenager, and yes, it's doable if you beat that game single player. Which leads to the question: is it doable to beat the game, to beat Absalom single player? If yes, then I will definitely check the game out without a shadow of a doubt. But hey, it's nice to know that this game will be available on the Switch 2 September 17th. 続いては数々のゲームアワードを席巻した話題作デイブ・ザ・ダイバーに関する情報です。 Hold up. Dave the Diver is being published by Axis? Pretty sure it's an independent game, right? But hey, at least it's nice to know that Dave the Diver is getting updates. Even though I would have zero intention of wait just a fucking minute. What was that one game that they did the Dave the Diver Complete Edition will be available on October 8th. 昼にはダイバー、夜にはお寿司。 Hold on. Let me do a little bit of 海洋アドベンチャーがさらに進化して帰ってくる。 info check on Dave the ゴジ Diver. ラといった話題のコラボ DLC を収録し、任天堂スイッチ2とプレイステーション5で発売決定。デイブ・ザ・ダイバーコンプリートエディションは2026年10月8日発売です。 Because I'm pretty sure Dave the Diver is not published by Axis. 皆さんこんにちは。アークシステムワークスプロジェクトマネージャーの太田です。皆様いつもデーモン&ベイビーをプレイしていただきありがとうございます。発売から3ヶ月、皆様のご意見をもとにいろいろと Now mine, I'll shut up. オートセーブの使用 Mean Rocket オートマッピング was originally the publisher for Dave the Diver, やすくなったと思います。 developed by まだプレイ Nexon, していない方、途中で but the anniversary edition is being published by Arc System Works. 見 Okay. てください。さて本日はデーモン&ベイビーに関する最新情報をお届けしたいと思います。こちらの映像をご覧ください。 Right. What am I looking at? I'm pretty sure Absalom is being published by Dotemu, right? Oh, Dotemu is the developer. Hold on, let me do some investigation again. Absalom.
Absalom is being published by Dotemu and developed by Gut Crush Games and Super Monks.皆さんどうでしたか？デーム&ベイビーのバージョン2アップデートが決定しました。今回のアップデートでは新コンテンツブラッテ地境の試練や新しい衣装などが追加されます。ブラッテ地境の試練とはゲーム内のとある場所に登場するブラッテ地境のもとに訪れると封印の書を授けられ試練となるステージに挑戦することができます。試練はプレイヤーのテクニックを求められる高難易度のステージになっているのでぜひ挑戦してみてください。これからもまだまだバージョンアップを行っていく予定です。まだ詳しくお伝えすることはできませんが新しいストーリーやキャラクターが登場するかもしれません。GTA 6 physical release will be a code in a そして box. バージョン2の配信はこの放送が終わってすぐとなります。 Rockstar, what the fuck ぜ were ひ you 皆 guys さん thinking, 遊んで man? みてください。太田さんありがとうございました。デイモン&ベイビー今後のアップデートにも目が離せませんね。バージョン2アップデートは番組終了後間もなく配信です。プレイしたことがある方もこれから初めてプレイする方もぜひ遊んでみてください。お待たせいたしました。さてここからはアークシステムワークスがお届けする格闘ゲームタイトルの最新情報を続けてお届けしてまいります。 Alright, まずはこちら好評発売中のピュアラノ so we're starting this off with Under Night in Birth 2. アンダーナイト・インバース2シスタセレスのご紹介です。 I mean, that's the thing about Arc System Works. You guys are famous for making fighting games. Why bother making a showcase of if you're not gonna bother putting what you specialize on in said showcase? So at least they learned their lesson this time. Because in the last showcase, there was not a single freaking fighting game announcement or updates whatsoever at all. So at least they learned their lesson this time. Okay, new character. I can't read Jap though. Will be releasing summer 2026. No exact date. Again, I can't read Jap. アンダーナ Which イ is ト・インバース2シスタセレス Oh, に追加される新 Zohar キャラクターゾハルは2026年夏に配信予定です。エボ2026での続報にもぜひご期待ください。 More news at EVO 続いて2026. の作品を紹介する前に皆さんはアークシステムワークスが開催しているアークワールドツアーをご存知ですか？ま Sure. だ知らないよという方に向けアークワールドツアーを簡単にご紹介させてください。アークワールドツアーは世界各国地域で開催される格闘ゲームの世界大会です。先日行われたエボジャパン2026やコンボブレイカー2026をはじめ各地域で予選大会が行われ2027年春にアメリカで決勝大会が開催されます。 Oh, finals will be held in アーク spring. ワールドツアーのメインタイトルに選ばれている作品の最新情報をご紹介いたします。 Blue, blazblue, Guilty 皆 Gear, さんこん and にちは。 wait. マーベル闘魂ファイティングマーベルシリーズでディレクターを務めていますアークシステムワークスの関根です。 Tokon will be 我々が挑戦したのは誰でも楽しめる新時代のチーム格闘ゲームです。多人数の Tokon will be in the Arc World Tour. というイメージがありませんか？本作では4人チーム全体で1つの体力を共有して戦うので、 Yeah, I already know about 4 this. 人までのキャラクターの中で自由な戦術を組んで戦います。まずはお気に入りの1キャラクターだけを極めるもよし、複数のキャラクターを使って多角的な戦術を I have a 考え gut るもよし、 feeling that they might プレイヤーの announce 発想で自由な戦い方を the final 表現できます。 characters, また the anti-heroes at しや EVO すい方法にも2026. こだわっています。 It is possible. 味方が乱入してくれる複数のシステムを搭載し、
I won't expect them to announce it over here. I expect the announcement to be done at the EVO 2026 instead. 従来のコマンド入力だけでなく、ボタン一つで出せるスキルボタンも搭載しま Well, し at the very least, this game is available on PC, even though Sony, they've already made themselves clear that from this point forward, we will not be releasing any single-player games on PC or Xbox whatsoever. 遊びやすさの And they're gonna make it exclusive to オープニン PS5. グは2対2でバトルが始まり、敵を吹き飛ばすなどステージ移動が発生すると Fine, 仲間 Sony. が加わりチームが Have it your way. 広大なステージを舞台にヒーローが集まっていくといったコミックや映画さながらの表現をバトルに落とし込んでいます。仲間が揃っていくと飛び道具や対空攻 But 撃 multiplayer games, they will be available on PC from what I heard. 様々な And that includes Marvel Tokon. キ Marvel ャラクター Tokon will be の available on 行動中に PC as 交代 well. ができたりと戦いがさらに激しくカオスな展開になっていきます。1キャラクターでも成立するルールなので2人目以降のキャラクターは最初から使いこなす必要はありません。ゲームに慣れてきてから2人目3人目4人目のキャラクターの練習を始めても対戦は十分に成立するので自分の成長に合わせて練習できるのも魅力です。無数の組み合わせから生まれるチーム編成によりあなただけの理想のチームと戦略は常に進化していきます。カジュアルなプレイヤーにはお祭りのような爽快感を、熟練者にはアークならではの激しいバトルを提供します。またビジュアル表現や音楽にも妥協はありません。世界中のヒーローたちを日本の職人芸で再構築しました。強さの中にある可愛らしさや人間味、一挙手一投足 Oh, に hold あ up. る I just realized I'm blocking ぜ the ひその目で確かめてくだ I'm さい。 blocking 格闘ゲーム the の subtitles. 新しい扉を My 開く apologies. Hold on. マーベル闘魂 Let me just ファイ drag ティング myself ソウルズ over here. 発売日は日本、アジアでは8月 Yeah, 7 there you 日 go. その他の地域では8月6日を予定してい I ます。 don't. どうぞご期待ください。まもなく始まるエボ2026では Whoa! Magneto will be playable at EVO 2026. アークシステムワークスブースへお越しください。それではラスベ And ガス here's one thing I recently found out about Magneto's voice actor. It is the same English voice 皆 actor さんありが as とうございま Tidus した from Final Fantasy X. 続いては世界累計400万ユーザー What the を突破 fuck? したアークシステムワークスを When I 代 found 表 out する about this, I was like, 対戦格闘ゲームギルティギアストライブからの What? 最新情報をお届けします Magneto shares the same voice as Tidus from Final Fantasy X? What? Anyway, alright, Guilty Gear. What you got this time? 皆さんこんにちは。ギルティギアストライブプロデューサーの宮内です。発売から6年目を迎えるギルティギア本作は6皆様 years. の応援のおかげで 6 years, 400万ユー damn. ザーを突破することができました。 And it この reached 場を 4 million players 改め worldwide. てお礼申し上げます。本当に Good for ありが you, とうございます Guilty Gear. Good for you. 本日はギルティギアストライブから次回アップデートに関する情報をお届けいたします。まず次回アップデートの配信日は Next update coming out July 2nd. 予定しています。このアップデー Next トで week. は Oh, sorry, ブレイジングパス next 第 month. 2弾となるデュエル2アンニュイプロトコルが開始されます。 Okay. ブレイジングパスはゲームをプレイ Oh, して Battle Pass. TP レベルを上げることで一部のモードで使用できるリワードを獲得できる期間限定の報酬システムです。デュエル2アンニュイプロトコルでは新たなリワードとしてキャラクターに関 Okay, 連した Battle 特別なアイ Pass. テムも登場します。まず注目のリワードが貝の武器スキン風来剣聖騎士団バージョンです。貝がかつて使っていた形状の風来剣を楽しめるスキンとなっています。ま Cool. たブレイジングパスで展開している特別カラーと同じホーンテッド版のカラーもブレイジングパスプラスで入手することが可能になります。ぜひこちらも獲得を目指していただければと思います。そ But して here's my クイ question ーンディ though. ズィのアウトフィットも登場します。リアラティアの Queen 公 Dizzy 務衣装からお忍びでお出かけするようなイメージのデザイ Oh, ンで Queen Dizzy gets a new ディズニーの outfit. 新しい魅 Okay. 力を感じていただけるリワードとなっています。普段ディズニーを使用されている方はもちろんこれを機に使ってみたいという方にもぜひチェックしていただきたい内容です。さらに今回のアップデートでは
新機能 I have ミュージックプレイ questions リスト though. を追加します。 Even though I have この not 機能 played で the game ゲー before, ム内で再生する楽曲をプレイヤーの皆さんが what より自由 happens に楽しめるようになります。 when the battle お pass 気に is 入りの楽 over? 曲を組み合わせて自分好みのプレイリストを作成できるようになっていますので、 Will, ぜひ will the 対戦や players トレー that ニングなど comes in after the battle pass is over be able to get the battle pass, some of こちらの予 the 告 items in the 映像を battle ご覧 pass, ください。 or it's Jover? Hold up. Oh, I've seen this one. I've seen this one on Twitter. It's 地球自作無限のエネルギー、我々が目指した超絶最強最先端のテクノロジー、エンドレス直列システムが完成した今、残るは無限のみかんの yeah, I've seen this one. It's Robo Kai. Yeah, Robo Kai. Ready after Evo. いかがでしたでしょうか。 And 今回の映像ではロボ会の Sayu 雰囲気を tweeted 少しだ about けお見せ this する内 as a 容でした matter of が fact. So, ギルティ which ギア got me スライブで thinking, どのような戦いを見 is せるのか Sayu voicing 期 Robo 待して Kai? いただけたのではないかと思います。ロボ会のキャラクターフルトレーラーは今週末に開催される Robo Kai will be 2026、2027の予選大会 will debut during Aqua Tour qualifier にて公開予定です。 at Evo 世界最2026, 大規模の大会で繰り広げられる熱い試合はもちろん which means Robo Kai's full trailer will be at Evo 2026 as well. Okay, so that's 今後もアップデートを通じて so that's three プレイヤーの皆さんに楽しんでいただける that's three 展開を stuff to look forward to at お届け Evo 2026. 引き続 On the き night, ギルティギアストライブを Marble to よろしく Con お願いいたします。 and Guilty Gear, ギルティギアストライブの情報は以上となりま which す。 means they're ending with Blaze アー Blue. クシステムワークスショーケース They're まだ ending with 終わり Blaze じゃあり Blue. ません。最後に発表となるのはまさかのタイトルです。こちらをご注目ください。 It's Blaze Blue. It's Blaze Blue. I already know about it. Yeah, it's Blaze Blue. I'm pretty sure whoever reacted this showcase, right? They're gonna lose their Blaze Blue players who watch this showcase are gonna lose their goddamn minds. It's been 9 years, okay. 9 years since Blaze Blue game gets an update. Not counting BB Tag, a mainline Blaze Blue game. It's been 9 years since a mainline Blaze Blue game got an update. New character coming to Blaze Blue Central Fiction. More details coming at Evo 2026. Coefficient was so in denial though when he heard these news. 皆さんこんにちは。アークシステムワークスの小沢です。 So I assume this is the new producer that will be taking over Mori-san's role. 本作に新たなプレイヤブルキャラクターの追加が決定いたしました。リリースから長い年月が経ちましたが、 Yeah, 9 years. According to Anime News Network, it's been 9 今 years. 回このような新たな展開を実現することができました。本当にありがとうございます。今回のキャラクター追加はつい先日制作が決まった直後の段階です。 Okay. 本来であればゲーム内で動く映像をお見せできる状態になってから発表すべきなのですが、今回の場で皆様に新しい動きが始まったということだけでも一番にお伝えしたく、映像がないことを承知で発表させていただきました。気になる誰が参戦するのかですが、今回追加されるのは The new playable character is a certain someone who has appeared in main Blaze Blue games. このキャラクターの正体については今週末に開催される世界最大規模の格闘ゲーム大会エボ2026にて発表予定です。実際の I won't expect a gameplay trailer of said character. 皆様の期待 It's most likely, 現在スタッフ一丸と it なっ will て most likely be 制作を進めておりますので、どうか a character design for that character, and then that's it. ワークスの小沢でした。 But hey, at least it's nice to know that there's someone taking over the Blaze Blue franchise. That's Ozawa. ブレイブルーセントラルフィクションに新たに追加されるキャラクター、どのキャラクターになるのか楽しみですね。 Mori has left the company, but at least 2026にもご注目いただければと思います。 and so people thought that アーク Axis is done with Blaze Blue.
But unfortunately, they managed to find someone who will be in charge of the blazblue franchise from this point forward. So that's good to hear. お別れのお時間です。あなたの心に刺さる一本は見つかりましたか？ Yeah, the blazblue announcement. ユーザーの皆さんに楽しんでいただける People are going to lose their blazblue fans are going to lose their bloody これ minds. からの情報にもぜひ注目いただけたらと思います。それではまたお会いしましょう。 And so that's the end of the Arc System showcase. And I'm really curious who will be the next playable character in blazblue, man. I'm kind of curious. Comment down below. What are your thoughts on who will be the next DLC character for blazblue Central Friction? And also comment down below what are your thoughts on the Arc System showcase in general. Overall, I give it a 7 out of 10 because at least Arxis has learned that lesson that we specialize in fighting games, so we should at least make an announcement in regards to the fighting games that we have made whatsoever in this showcase. So instead of focusing on stuff that is non-fighting game related, so at least they learned their lesson in this showcase that, hey, you know what? Let's announce some non-fighting game related stuff in this showcase, and then we'll jump right into the announcement for the fighting games that we've done so far. So at least they've learned the lesson, and I hope that in the future, if they're doing a showcase, they maintain it this way, where the first half of the showcase they will focus on the non-fighting game stuff, and then the second half of the game they will announce stuff that is related to their fighting game franchise. And with that being said, that pretty much wraps up my reaction to this Arc System showcase. If you guys like this up, I do appreciate a thumbs up and a comment down below. Also, if you guys want to check out more stuff on this channel, please do feel free to hit the subscribe button down below, and don't forget to hit that bell notification so that you will be notified when I will drop my next video. Until then, I'll be back with more videos, where the next video I'll be reacting to is the Capcom showcase that will be live in about a few hours time. Again, I'm not sure whether I'll be reacting to it when the thing is live though, because that Capcom showcase will be live at 5 AM on my end. I was like, why? Don't tell me I have to wake up at 5 AM just to watch that Capcom showcase. I'll just see how things goes on my end, and then I'll keep you guys posted on the stuff that will be at Evo as well. Even though I'm not really as excited for Evo compared to last time, considering the fact that a certain country bought out Evo a few months ago, which kind of like I'm kind of bummed out. But anyway, that's my personal thoughts. Anyway, I'll keep you guys posted on this channel. With that being said, my name is AJ. Hope you have a good one, and I will see you guys in the next video.